Lamsogo haino hai Swrangchati TV channel o norok logwi tongo ang Sushila Debbarma. Chwng phai sokphaikha haino hai Baijalbari ni oro thung nokhlao, lukurok norok jotono saimano haste gwnangwi je talsa kanani nai tongkha, je kaisa protest rally choli tongmani, Bangladesh eba phatarni hapainai rokno je rukhlainani bagwi abo bwswk jora twi thang soikha chwng khwnalainai. Chwng oro nugwi mankha chini borom gwnang sir no, sir Animesh Debbarma no, sir, lamsogo chini channel o. Acha, sir, kok hwnkha hai se, talsa to kanani kasuwi tongkha je illegal migrant rokno wngkona bagwi rukhlainani bagwi, phiyaba rokno bui baksa swngwi tongo, sir, nwng abono tamo sanai? Chini khlaitai chwng ma khlainai. Mo chini ha hajar hajar bochor romwino omo Tiprasarokni ha. Oro thangnai 80-90 bochor, bishesh bhabe Bangladesh ni borok rok chini hao phai hap bai, abo sara desh no sibai. Chini proshno kasao je eto lokkho lokkho borok Bangladeshi rok Tripura phai hap paima pore bo kendriyo sorkar notice jari khaimani pore 200 jon phano romwi tabukbo push back wngya kho hai. Onek borok hinnai norok haste hapango achukjak, tangwi norok o kok saimaya, chwngbo sai tongo. Bisingtwi bo sao, tini prokashye sana phaio. Prokashyo bo sao, bisingtwi bo sao. O hao chini kok bai haste hapang choliliya chwng jotono sio. Bini bagwi Greater Tipraland. Hai phano kendriyo sorkarni pradhan montri bono chwng tini memorandum rwnai rajyopal ni bisingtwi, ministers, MLAs, EMs tei MDC rok. Mo Tipra Motha somogro party ya, tini montri, MLA, EM, MDC rokni tini andolon, mo andolon ni kok, chini dabi ni kok chwng desh ni pradhan montri no sahornai, chini dabi tongnai je central naikolmung bai special task force oro pathokjakna wngthung, ebong a special task force ni samung bai lokkho lokkho je borok oro huijagwi tongmani, borokno tikhlai Bangladesh o push back ma khlainai. Mono chini da. Sir, nwng thaijing samani je Prime Minister no taisa haino hai norok swimung bwlai yapharnai hinwi. Hinkhe omo aswk din je talsa romwi je protest khai tongmani omo ki unsuccess da hinjak sir, tamo hin chong? Andolon bo dino success wngno Sushila, Tiprasarokni thangnai 70 bochoro jodi naikai, o andolon to kaisa issue no twi ele. Thangnai 70 bochoro jodi Tiprasarokni andolonni kokno naikai, ADC manmani chara, tinta seat TNV rok tubmani chara, kuno Tiprasarokni andolon tabuk jora khunju bai khwnawi kendriyo rajyo sorkar kebo riyai. Bini bagwi chwng ma sao, takhukno kutugwi, takhukni birudde kok sawi chini manthai chwng manglak. Thansa tongwi pal chirigwi onirdisto kal porjonto chiriknani prostut ma tongnai, mo se chini kobongmungni. Sir, illegal migrant rokno rwkhlai mannani phaisingo prosasonik babe phaisingo transport ni kok rokbo sama khwnakha nono, hwnkhe phiyaba je haino haste hapangni kok sana kwlaio. Norok to haste hapang mai tongo sir. Ang no sakha bwlai haste hapang ano, ang haste hapango tongphano ani kok oro bikiya, tamo khe chwng oro songkha goristo ya. Tini bui Assamni kok sao, Assamo Himanta Biswa Sarma songkha goristo borok, bono mukhyamantri, bo sio hai se. Khe tini oro haste hapangni okra ang ya bwlai hai se. Chwng to dabi tisao hai se. Ebong o nangya wngwino tini chwng pradhan mantri ni hostokkhep no dabi ma khaio hai. Sir, hwnkhe sana thangkha, hwnkhe jati kubun kok sama kok ya. Borokni borok bo Tiprasa bade tai kubuni dophani borok bo to citizens tongwi mankha na, hwnkhe borok khe tamo o support khlaimani. Borok tangwi khaiya Sushila borokno thang swngwi. A jobab ang tam khe rwnai bai. Hwnkhe sir kok haino hai teisa phaio, je tabuk kwtal hapnai, je phatarni kwtal hapnai rok, habwi tongnai borokno simi se lukhlai di hinwi kaisa notice je Amit Shah jini oroni phai sokpaimani, MLA songni yaktwi rok. tongo, amo simi khwna hwnkhe phiya ba agi je habwi tongmani aswk din, aborokno rwkhlai di hinwi swngya. Chini memorandum kok nai tini, chini memorandum bo chwng clearly sikha. Indira Gandhi bai Mujibur Rahman ni bo kaisa chukti tongo. A chukti no bo borom rijakna nangthung ebong abono borom rima bisingtwi no khlaijak thung. A dabi chwng tini sio. Sir, kok wngkha obono tabuk PM no norok jeha swi bwlai yapharnai. O je illegal migrant rokno rwkhlainani bagwi. Amo sara tai kunu lama kwrwi sir. Bono ma sanai, bo desh chalok, bono ma sanai. Tabuk rohornai, aboni pore chwng nainai. Delhi tangbo sanai, ang sanai. Sak nangya hama kok da, chubai hama kok da, sir, tamo sana nai. Joto manwi ang jawab rwna kok ya, Tiprasa rok kaham bujibai. Ang sai phaikha, ani le kok nangya. Hambai sir.